Hello, good morning, good morning. Yietc zungv mbuo muoz-doic gorx-youz zuangx ziex dauh, yiem go yiem fatv, lauh deix aqv, mv duqv buangh mbuo niaa, nyanc hnaangx aqv. Buangh ih ndorm yie mbuo zoux zuoqc lai-hnaangx daaih nyanc lungh ndorm aanx liuz, yie mbuo tiuv deix yie mbuo nyei lai-hnaangx aqv. Zanc yie mbuo nyanc deic-bouc aqv. Deic-bouc jai, dongh hnoi gorngv jai faix nyei, nyienz nyei kuv joux dongh naaiv. Liuz aengx jiex daaih mv norm naaiv yie mbuo zouv ndie, ndie wuov, zorqv jai nyei ndaatv, ndaatv zuih ndaatv lorz haaix dauh daaih zouv zoux ndie wuov oc. Zouv nyanc liuz maaih qaqv. Maaih mv maaih beu baac mbuo nyanc liuz nor ganh nyungc mbuo mangc gaax torngv siqv siqv nor naaic. Nyanc liuz nor yaac daaih ok nyei, tengx duqv camv nyei mbuo. Caux yie mbuo nyanc hnaangx oc, caux yie mbuo nyanc ndie, nyanc ndie hopv ndie torngv. Mbaeqv yorc nyei yie mbuo maaih samx nyungc ndie nyei. Ih hnoi naaiv gaeqv daaih zouv nyanc. Mv lauh aqv, aengx zouv diqc gaam nyanc mv bei. Laengz zingh meih mbuo muoz-doic ziex dauh, gorngv pongx youv doic mbuo, youz doic mbuo, mbuo yiem mv gorngv yiem haaix norm guoqv haaix norm ziouc dingh, yie haiz longx hnyouv haic mbuo duqv buatc yie. Meih mbuo tengx jienv yie subscribe nyei channel wuov, yie longx hnyouv dingc mv gorngv haaix dauh. Mbuo benx mangc yaac tengx mangc, mv benx mangc yaac mangc gau yaac ok nyei. Laengz zingh meih mbuo hnangv lorqc. Caux yie mbuo nyanc hnaangx oc nzunc naaiv. Zoux mv duqv samx nyungc lai baac zoux zoqc nyei baac kuv nyei, maaih mueiz nyei. Nyanc yaac nyanc daaih yaac gengh haiz beuv nyei, yaac beuv duqv lauh nyei oc. Muoz-doic aac, naaiv yie mbuo mv biauv mienh naaiv yie mbuo jienh zoux hnangv lauz oc naaiv. Yie hiuv duqv nduqc lauz gomv jienv dauh m'gux nyei yienv, bieqc ziouv m'gux nyei hnangv yienv naaiv gomv jienv bun ninh. Kuv haic oc, hnangv lauz naaic. Bieqc ziouv ong naaic nor maaih hnangv lauz liuz mv zuqc lorz lai loh. Za'naaic nyanc hnangv beuv aqv. Nyanc naaic caux wuom hnangv beuv aqv oc. Hello, hello, muoz-doic gorx-youz ziex dauh, yiem go yiem fatv. Ih ndorm yie mbuo zoux lungh ndorm lai nyanc aqv. Yie mbuo zouv mbopv, zouv mbopv liuz yie mingh gaeqv deix ndie-miev nor daaih caux jienv zouv mbopv naaiv. Yie mv an hmei, yie zouv mbopv. Maaih norm nyanc jai, zouv jai kuv dingc aqv. Opv daaih, jiex daaih aengx maaih zinh orv, zinh orv. Aengx jiex daaih yie mbuo ganh aengx zoux deix lai-zaamv nyanc. Mv deix naaiv lai-maeng naaiv benx lai-zaamv. Muoz-doic aac, gorx-youz aac, caux yie mbuo nyanc lungh ndorm hnaangx loh. Mangc ga'naaiv, se daaih zoux duqv maaih nyungc baav lai nyei. Ih ndorm nor zorqv duqv yietc donx beuv dingc aqv. Nyanc yaac kuv oc. Maaih buo nyungc biei nyungc lai hnaangx. Muoz-doic, mbuo yiem go yiem fatv deix sai jih mbuo nzengc juangc dieh nyanc donx hnaangx mangc gaax kuv ndongc haaix. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv gorx-youz muoz-doic ziex dauh. Mv gorngv yiem haaix norm guoqv, haaix norm ziouc dingh, haaix norm saengv, mbuo norm-norm muonz-muonz mbuo mangc yie, tengx jienv yie a'hneiv, yie yaac longx hnyouv jiex meih mbuo muoz-doic ziex dauh oc. Mbuo buangh jiex mbuo naaiv dinh hnoi ganh aengx buangh dinh nyei baan. Laengz zingh meih mbuo tengx yie mangc, tengx yie muangx. Gorngv haaix nyungc gorngv daaih mv benx tov guangc nqoi oc. Hello, diuh diuh biouv hlen, biouv hlen, biouv ndiev, biouv qangx bun mbuo mangc zuangx lai zuangx Zuangx lai, zuangx jiex, zuangx houc, zuangx ga'naaiv ndaang, zuangx song, zuangx funx, zouc nqaang liuh laah. O, yie mbuo zuangx duqv deix liuh laah nor, zuangx duqv deix wuov lai, lai jaaix. Mv duqv zuangx nziouv aac. Gorngv zuangx nziouv nor, zanc zungv hlo haic loh, duqv nyanc loh. Duqv nyanc buo donx biei donx yaac yie mbuo deix lai jaaix aac. Mv maengx deix gauh nzueic. Song yaac nzueic dingc aqv. Zoux nqaang juangv aqv. Mangc wuov liuh laah, baac maaih deix siang liuh laah nyei. Mv zoux lueic mingh mba'biauz mbiauz, mv zoux nor mingh mba'biauz nor, duqv mbiauz daaih an nyanc aqv, guv aqv. Haaix, juangv aqv, nyanc dengx dengx deix. Zaux mun wuov, longx diqv dien aqv, gaeqv gaeqv gox gox nyei. Zoux hnyouv yaac zoux mv duqv. You have banana? All gone, huh? Okay, I go home, we give you another one. Zuangx duqv zaih haic funx naaiv. Mv buatc cuotv benx naaiv, naaiv ninh zuangx gau funx naaiv hnangv nor. Saauv duqv nzoih nyei, buatc cuotv deix nzueic nyei. Muoz-doic gorx-youz aac, mbuo daaih nziaamv aac, haaix dauh maiv zanc nqaang daaih taux, duqv deix zanc nqaang daaih jienv nzuonx nyanc lorqc. Zanc nqaang nor se maaih gaux nyanc gaux hopv aqv. Mv maaih diuc nyungc hnangv. Maaih ga'naaiv ndaang haaix se daaih maaih gaux nyanc gaux hopv nyei oc. Mv dungx nzauh. Mangc ga'naaiv, mbuo zanc nqaang zuangx buangv nzengc gan jienv sic jauv jauv-hlen mingh. Naaiv zuangx buangv nzengc. Seix zaangc lungh ndiev mienh maanh ziouc dingh, mba'hnoi ndortv liuz ziux daaih nzueic gau. Seix zaangc lungh ndiev mv gaengh buatc jiex, hlaax yaac mv gaengh ndortv, mangc jienv ngaamv ngaamv wuov haav wuov hlaax. Muoz daaih janx nor ninh daaih dingh ndau yaac ninh nzeix ziux ninh fai. So cold outside. Zoux gau duqv norm lomh mbiorqc ngamv jienv naaiv mv haih dongz aqv loh. Mv haih dongz aqv, ngamv jienv naaiv yiem naaiv mv haih mingh haaix aqv. Let's go eat. Let's go eat. Mv deix funx naaiv duqv ziex hnoi aqv, duqv yie titv buo titv aqv. Cuotv daaih nzunc naaiv nzueic, nzunc naaiv yaauc aqv. Ih titv hnangv. Buo titv nzueic haic oc. Mv lauh duqv nyanc loh. Betv hlaax song, betv hlaax funx nor. Ziux nzengc mbuo naaiv oc, buangh jiex da'nyeic kang muoz-doic gorx-youz, sen-setv ziex dauh muoz-doic. Yiem longx baengh orn nyei oc. Yie zong fun-ziu. Zong fun-ziu. Meih zong fun-ziu funx niaa. Yie zong fun-ziu mangc gaax duqv aax ndaang nyei beiv naaiv. Meih mbuo nyanc gau fun-ziu aqv. Mv duqv nyanc yaac haiz jangx deix aqv. Duqv daaih nyanc yaac ziouc haiz mbiaatc daaih ziouc mv maaih dorngx kaux aqv. Lungh duih mbiungc aqv, om om nyei, maiv maengh maiv muangx nyei, nziaaux nyanc hlo. Mangc gaax mv diuh ndiangx naaiv, ndiangx-nquaah ndiangx-normh ndortv nzengc aqv, mv maaih ndiangx-normh aqv. Ziux deix nor mingh mbuox mbuo muoz-doic mangc. Mingh faaux mbongx faaux lomc yaac mv haih mingh aqv, njiec ndoqv yaac mv haih mingh aqv, yiem biauv nziaauc hnangv, laangh jiex normh hlo hlang dingc aqv. Ziux njiec gan zinh jauv faaux wuov jiex nziaaux hlo dingc oc. Daaih yietc baaih baan nziaaux hlo daaih hlo zuangx oc. Dauh mbuo muangx gaax, haiz yie norm ga'naaiv yie testing yie nyei microphone oc. Mbuo muoz-doic aac, ninh biaux loh. Biaux loh. Guaix yiem hnangv, maiv hnamv mienh. Maaih mienh maaiz duqv saeng-biauv, mbuo duqv loz-biauv, guaix yiem hnangv. Nziaaux buonc gau, lamh nauv aqv, dieh buonc aqv, lamh nauv maaih buangh siqv nor, ninh mbuo gorngv, naaic mbuo mv buatc.